Hi, moi Doctor Apong Longchar, aru bi aji notun ekta video te notun topic ekta dia ase. Apni khan hodai moi ke bishi encourage kore, subscribe kuri de, like kuri de, aru share kuri dia para apni khan ke first bishi khushi pala janai di ase. Aru para tak apni khan moi la kam tu bhal lagi ase koile tu like kuri thakibi, share kuri thakibi, aru comments khan kuri thakibi. So aji la main topic ekta tu constipation, like bacha khan bhal para stool naja, nohoile bi tan hoi naja, dukh pala opor te. Kile mane itu khan para parents khan ke bishi dukh pa ekta, tahan parents khan bishi anxiety create kura la ekta topic ekta ase. Aru itu la video te moi aji constipation tu ki ase, aru ki karne cause kore, aru kine karne itu khan ke tackle kore, itu khan la opor te moi kobo mon ase. So baby khan age la hisab te constipation la tu bi ekta definition tu olop alag thake, ba approach tu bi olop alag thake. Baby khan age la video khan te koa nishina 1 month la aru few months la te tu tahan hodai stool tu najabo pare, kitia ba tu 5-6 days piche up or even up to 10 days tak bi naja bi thake. Aru ja time te tu jodi stool tu soft te jaise tahan, aru kha loa thik hi ase, pisap khan thik hi kuri ase, aru dusra eku signs and symptoms nathakise koile tu etu baby etu khan karne tu normal ase, so etu constipation nokoi. Hoile bi jodi tai la paikhana tu tan hoi kena jai, tai dukh paise koile tu etu constipation hobo pare. Aru 1 saal la opor khan bacha khan ke tu jodi tai hapta te tin bar lo komti wala latrine jai, aru tai la paikhana tu tan hoi kena jai, jabole time te dukh pai na bikhai na jai, etu khan aru khun khan bi ulai thakise koile tu etu ke constipation koi. Aru hodai hoile bi etu sob 2 hapta la opor te tai etu la problem tu face kurile etu khan chronic constipation hoi jai. Hoile bi, like, etu constipation tu bi bishi kitiya ba tu ekbar duibar hua tu eku nai. Hoile bi regularly hoi thakile tu etu time te tu moikhan concern hobo lage. Aru etu ekla nahoi na tai latrine tu hi dukh pa nahoi na tai la etu la hat te, side te jodi pet bikhai ase, tai kha loa komti hoi ase, pet khan phuli jai, nohoile bi tahan aru dusra tai toilet jabole time te tai anxiety, bhoi lagi kena start kure. Aru kunuba bishi extreme cases te tu moikhan dikha tu withholding behavior, juntu ki koi ki tai toilet jabole mon jai ase, latrine lagi ase, hoile bi tai jabole mon najai na bhoi lage aru tai yate kandi kena tai kitiya ba tu theng tu tai la thighs khan tu cross kurina jor para hold kuribole try kure, pokor la muscle khan tu tight kuri jabo pare, nohoile bi tai ena na corner te buhi na age piche ena rocking behavior bi thakibo pare na, nohoile bi alag pasina ulai jai, muk lal hoi jai, etu khan ekdum bhoi lagi kena moikhan etu alag alag behavior bi thake, to enika extreme cases khan bi dikhi thake. Aru to etu khan la tai la etu khan extra symptoms constipation logot ahibo pare. Aru kunuba like toilet khan tu latrine tu najai hoile bi tai la bacha la diaper nohoile bi pants khan, underpants khan ki kitiya ba tu patla latrine olop soiling thake na, tai biji kena tai la paikhana para biji kena thake. To etu khan ki soiling koi. To etu khan bi constipation, severe constipation te etu khan symptoms khan dikhibo pare. So kunuba khan etu khan dikhi kena moikhan parents khan moikhan la complaint tu lui kena ahe. To causes khan tu ki ase? Kina karne constipation tu hoi gusi koile tu hoi, kunuba khan causes khan tu bacha la nari khan te hosa bi problem khan, disease khan kunuba thakibo pare, which is called pathological constipation. It is like ini 100 te 20 cases khan te tu kunuba enika dikhibo pare. For example, most commonly Hirschsprung's disease kurina ekta thake, etu nari la problem ase. Nohoile bi dusra khan kunuba celiac disease or some other problem, thyroid khan disorder khan te bi etu khan bi dikhibo pare. But these are rare cases ase. Maximum time tu functional thake. Aru etu khan la causes khan tu main tu ekta moikhan la diet la opor te depend kore. Aru diet tu kunuba bostu like, for example, bishi kha karne bi, aru ajikali moikhan la bacha khan tu etu khan bishi indulge kore. For example, processed food kuntu ki koi, like bread khan nishina, cake khan, pastries khan nishina, sweets and alag alag moikhan junk food khan khai, noodles khan khai thake, aru frozen food like ham, sausage khan, nohoile bi bacon khan, etu khan thake na. Etu khan processed food khan bishi khaise koile etu para constipate kuribo pare. Aru tahan like kiba kha loa komti, kun kun fiber khan thake na, fiber like vegetables, fruits khan komti khai, etu khan. Aru main tu aru bi ekta pani komti khaile bi, liquid intake tu komti hoise koile bi, liquid tu like pani khan aru etu khan soup khan hobo pare hoile bi, aru etu khan komti khaise koile, aru kunuba, ki koi apni khan like beverages khan bishi khaise koile, aru etu khan para tu constipate cause kuribo. Pani komti khaile tu constipation hoi, aru beverages khan khaile constipation bishi hobo pare. So etu khan diet khan la opor te bi bishi depend kore. Aru bacha khan kunuba transition like breast milk khai thaki na etia aru guru la dudh nohoile bi dusra dudh khan, etu diet transition aru nohoile bi complementary feeding khan bhat sat khan kha start kura time, etu la transition time te bi constipation tu moikhan dikhi thake. So etu diet bi ekta ase. Aru second cause tu ki taila change in environment na, bacha khan kunuba tahan thik toilet training start kuri ase, nohole bi school jabole la start kura la time nohole bi travel kuri, hodai ghor te routine hodai jai thaki na, alag alag jaga te long distance travel kuri, notun jaga, notun toilet, etu khan time te bacha khan tu anxious hoi jai, tahan aru toilet te jabole mon nathake na, etu khan bi constipation cause kura la bi ekta thake. Aru kunuba notun bacha paise koina notun aha time te tahan etu notun bhai bhoni khan ke dikhi na tahan olop threaten feel kore, jealous khan aru enika khan feel kore adjustment time te, aru mohan bi attention komti dia time te etu khan also, like, so moi kobo mon ja tu, like, stress khan, environment change hoise koile tu etu para taila indirectly constipation tu cause kuribo pare. So this is also one thing. Aru second thing tu tahan bacha khan tu eni bi, like, especially 1-2 years khan tu tai kheli thakibo mon jai. Tahan la tu mon tu suku khula lo lo etu notun world tu bishi saman khan explore kurile time, like, tahan tate spend kuribo mon jai. To toilet te jabole karne tu tahan karne tu etu alchi kam ekta ase. So tahan bathroom te jabole mon nai. So etu karne bi tahan etu latrine tu lagile bi rukhai di kena tahan jabole mon nai. Etu karne bi constipation cause kore. Aru ekta tu koa nishina kunuba olop constipate hoise koile tu etu ja time te tai bikhai na jai jai. To etu mon te thaki jai aru tahan etu para bikhai discomfort para tahan toilet te jabo mon nai. Aru etu najai kena 2 din 3 din rukhia time te tu aru stool tu jama hoina tight hoina tan hoina thake aru jabole ula time te tu dukh pai na jai. Etu para aru tahan la bhui puila te tahan bhui lagi thaka tu etu para aru confirm kuri dia nishina hoi jai. So etu ekta vicious cycle ekta chuli thake. To etu vicious cycle chuli kena tu tahan etu para aru constipation tu bia wala hoi na jai. So etu bi ekta mon te rakhibo lage. Aru kunuba khan bacha khan etu ki koi, medication khan kunuba bi ase, for example iron khan khaile tu iron syrup khan kun khan blood komti anemia khan karne mohan iron di etu khan bi khaise koile etu khan bi ekta constipate kuribo pare. Nohole bi etu khan narcotic painkillers khan thake na, kunuba khan bishi, kunuba bacha khan bimar thaka time te alag alag cholai thake, etu khan para bi khobo pare. Aru ekta tu tahan jodi illnesses alag alag ase, sordi kasi nishina hoile bi pet bia hoina, like diarrhea khan, etu khan la piche recovery time te etu khan te bi, or etu time te bi tahan constipation tu hobo pare. So these are, like, some of the causes of constipation. Aru etu khan tu usually mohan hodai log pala etu khan causes khan ase. Aru tu etu khan tu janibo lage. So mohan constipation tu kinarna tackle kuri koile tu, again, first tu main focus tu again diet te ahi jai na. Moi koa nishina age te etu diet khan kuntu pura processed food khan, etu khan ki ki khan diet khan koise, etu khan para tak avoid kurile try kuribi tahan la diet te. Aru tahan la food khan tu etu fiber rich diet khan tu more encourage kuribi. Hoi, kunuba para koi etu juice aru specific fruits khan koi etu, like, mohan literature khan te nohoile bi kitab khan te, like, net khan te dikha tu ekta papaya khan nishina nohoile bi apple khan, mango khan, etu khan juice khan khaile tu, aru prune juice kurina etu foreigner khan bishi cholai, etu dried plum ekta thake. So etu khan te tu sorbitol kurina ekta sugar ekta thake, etu para pani absorb kurina stool tu soft kuri de. To etu khan la tu juice khan tu khilai ase koile tu constipation tu home remedy de tahan etu bishi propagate kore. Of course it works, but I wouldn't be encourage too much of that, because again etu sugar content thaka etu khan la bishi juice khan ki khan khaise koile tu tahan la daat khan te ki khan te effect kore, aru etu khan para aru normal food habits khan te bi effect kuribo pare. But please do encourage, like, papaya khan, apple khan, fruit khan khawole tu, aru green vegetables khan nishina beans khan, hoile bi peas khan, aru pata sata khan alag alag na, bhindi khan, etu khan ju home mohan hodai regular pai thaki, etu khan tu bacha khan ke diet te incorporate kurina encourage kuribi. Another thing is, bacha khan tu pani khan bishi khabo lage. Hoile bi bacha khan ke pani khilabole tu kun khan parents ase, try kuri saise, tahan buje ki tahan tu pani tu taste tu bi eman bland ase, etu karne tahan etu pani tu khabo mon nai. Dusra juice dise koile tu pat pat khai lobo, hoile bi pani tu plain water tu khabo mon nai. But plain water khabo is very important. So eni ketiaba tricks khan tu mohan tahan ke first thing tu ek bar te mohan dangor manu nishina ek dui glass ek one go te khabole expect na kuribi. So tahan ke olop olop kurina mohan hi tahan la piche lagi kena regular interval te di thakibi. Aru tahan la normal glass nohoile bi mohan cups khan te kha te tahan etu sai na bore lagisile, tahan karne olop alag sipper khan nohoile bi alag alag cups khan colorful, like, ki cartoon characters khan thaki na etu khan thik thak dise koile tu etu khan para khushi para tahan pani bi olop kha start kore. So etu ekta important ase diet la. Aru guru la dudh tu moi koa nishina etu khan para bi kunuba bacha khan etu constipate kore. So normally 500 ml per day, 24 hours te etu la bishi nakhilabole try kuribi guru la dudh. Aru jodi etu khai kena bi aru restrict kurina bi constipate kuri guisile tu dilute kurina bi dibo pare, or you can switch to other type of animal milk. Jodi hoile bi mohan la jaga khan te easily pabole tan ase, hoile bi buffalo milk nohoile bi goat's milk khan na sakuli la dudh khan etu khan bi try kurina switch kuribo try kuribole. Jodi severe constipation etu bi ekta diet la opor te ase. Second thing tu bacha khan ke tu exercise na, etu tu exercise, moi age la te etu kobole pahorise ki physical activity komti lack hoise koile bi etu para bi constipation cause kore. To physical activity tu bishi focus kuribole try kuribi. Bacha khan ke tu taikhan ke activity kurisile digestive system tu bi bhal para kam kuribo. So physical activity tu focus kuribi. Aro toilet training tu bi bishi important ase. Taikhan ke toilet te kineka jabo dibo lage, kineka kuribo lage, etu ke toilet training koi. To usually 18 months, 1.5 years to 2 years la majot te toilet training tu moikhan start kuribo lage koi. Hoile bi sob bacha te ki nohoi, kunuba toh olop late kurina bi start kuribo pare. To toilet training tu usually ketia start kuribo koile toh bacha khan toh taikhan nijor moi toilet jabo mon ase, nohoile bi taikhan etu action para hoile bi taikhan la kotha khan para hoile bi kobo para la time te taikhan nijor para pant khan ko nohoile bi uthabo namabo etu khan para time te, aro taikhan nijor jaina balance thaki kena toilet te taikhan nijor independently bohibole para time te etu ke toilet training tu start kurile bi koi. To toilet training start kura time te koa nishina age te taikhan karne etu boring activity ekta te bhabi ase. So moikhan taikhan ke para tak interesting banabole try kuribi. Aro etu ekla nohoi na, taikhan la Indian toilet te bohisile eku nai, hoile bi jodi western toilet cholai ase koile toh taikhan la theng para napunchibo, etu karne tai la special seat khan bi pai jai, toilet trainers khan bi etu khan cholabo pare, potty trainer khan bi cholabo pare. Just that taikhan la theng toh olop ucha kurina rakhibo lage, so that taikhan strain kura time te etu hat theng te force di kena etu strain out kuribo karne, nohoile theng toh hanging thakise koile toh etu khan bi olop dukh pai jai. Aro toilet khan toh jodi jabole mon jai toh main toh khushi time te ketia jabo mon jai etu encourage kuri jabi. Hoile bi usually moikhan khana khan kha time te evening te hoile bi morning te hoile bi bhat chat kha piche, din te duibar hoile bi eku nai. Bhat chat kha piche ekta gastrocolic reflex aha start kuri toh etu time te thik etu la advantage loi na kha piche within 5-10 minutes te toilet te bohibole try kuribi. Aro etu khan jodi taikhan toilet khan toh bhal para jabo pare ase aro etu khan jai na toilet te bohise koile bi hodai din toh najabo pare, hoile bi toilet te bohibole toh regularly routine banai rakhibi aro taikhan ke reward kuri dibi ki etu bhal ekta tumi bhal kam kurise koina muk para bi kobo pare, nohoile bi stickers khan, nohoile bi eni chotu motu khan kunuba para reward system ekta banai na thakile bi bhal ase. So etu khan ase. Aro jodi bishi extreme jaise koile, of course medication khan ase, but for that too you have to consult your doctor khan, hoile bi healthcare provider khan ke consult kuribi. Hoile etu khan la de aro moi ekta final ekta kobo mon jai toh ki jodi treatment toh start kurise koina doctor para koi, healthcare provider khan para apni khan la bacha khan karne etu toilet, constipation la medication dise koile toh within 2-3 days te kam kura start kure. Hoile bi parents khan ekta pahori jai toh ki ekta bishi chronic severe constipation hoi kena treatment toh start kure. Toh etu la treatment toh para body khan ke routine te ani bole moikhan la diet khan aro etu khan activity khan encourage kurina change kurile long term strategy ase. Hoile immediate karne toh dawai dia ase. So tai la kha loa khan habit khan toilet training khan kurile toh bishi time lage. Toh till then toh dawai para help kurina cholabo pare, which can last for 7, 10 days, 2-3 weeks, even up to months bi ketiaba toh cholabole olai jai. So jodi apni khan dawai loi kena bacha toh aram pai ase koile immediately toh dawai toh stop nokuri jabi. Doctor log consult kuribi, then aste aste para moikhan dawai toh step down kuri kuri na withdraw kurina jabo. Toh etu consultation kura piche start kuribo. Etu karne etu bi ekta moi tip kobo mon ase. So aji la moi constipation la video toh olop lamba hoi jaise, but these are very important points which we really need to understand and then bhal para etu buji nai kuribo lage. So moi apni khan ke etu la tips toh share kuri dise. So hope that you also learn something from today's video. Thank you all for always supporting. Do not forget to again like, subscribe and share. So till we meet in the next video, stay safe and stay healthy. Thank you so much.